Duniyar zominor mazé onor sámne maadde bafottún aró duniyar zominor mazé ar cúndoijja ar dami ar kiyó nái. Iín ehón no buzíba, ehón buzonor no óibo. Onor maa zeéñtte duniyar zominottú dui sókku bondó ói, sair zone sairthá át hañdot loi zeéñtte zonozar hóolat zaibó, tohóno buzonor no óibo. Añár engorí ór mikká sailé maáre dekér fán lagibó. Zonozar maçor mazé loi zaiyóre maar céhera sai faribó né náki no faribó? Fuaye saitó saádde óile zonozar hóolat honikká no deké fán cúddor maar céhera saitó sailé sait fare, no deké de óile. Zonoza foráibar age. Zonoza forái bade no saibólla mana asé. Bafor céhera no deké de óile, zonoza foráibar age fuaye bafor céhera saitó saádde óile sai faribó náki no faribó? Faribó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maadde baf duniyar zominottún dunú sókku bondó gorónor fore hañdot loiyóre zonozar hóolat loi zai, maadde bafore dekér fán lage. Abar yíantu ar hudúne hañdot loiyóre koboror dhandhattú zeéñtte raikké háikka gán, tohóno maáre dekér fán lager. Abar tin zone tin dháttú dóriyóre zeéñtte koborostánor bútore diyóre sáçal de félai, maa, ar maáre dekíbar cúzuk nái, babare dekíbar cúzuk nái. Ebar fuaye yían mazé meçir mazé leffaçi boibó, عمر بھر تو میری خدمت کر چکی۔ عمر بھر تو میری خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئی تو چل بسے۔ Ó maa, toré aññí hañdot loiyóre zonozar hóolat ainní diyé dekí fán lage. Abar yíantu hañdot loiyóre koboror far foijjonto ainní diyé dekí fán lage. Abar zeéñtte sáçal di maa, tor céherattú foórai giyé ekkán jinis afsús lagedde maa. Allar nobi hádisor modde formar, honó manúic zodi cúddor maar céherar mikká zodi muhábbotor nozore saádde óile, húsne nozore saádde óile, Allaye manúic íbar amolnamar mazé kobul ói 1000 umrar sóab dibó, óiye náki no? Ó Arkanor musolman, Mokka Modinat zaibar cúzuk nor. Duniyar manúic zeéñtte sáda ór berai berai bimanot uçí tawaf gorédde dehá zar, Arkanor musolmanor mon cúço ói zagói. Hé Allah, tawafor maçor mazé dekílam Raciyar manúic sáliye furaiya, Indonesiar manúic sáliye furaiya. Kafela kafela 100 zon, 100 zon, 200 zon, 200 zon bimanottú lamedde dekíle afsús lager Allah. Bosóror mazé cúdu dui zon, dui zon zodi one Arkanor musolmanore Kaba góror gelaf dóri dóri hañdaida. Hái Allah, 100 zon no. Saiyóre murubbi murubbi, imam sáb, kotib sáb, sai sai dui zon, dui zon zodi aní Kaba góror gelafor mazé mukkán mazai mazai hañdaita. Ítara zodi hoito, Allah, Arkanor musolmanor gunáre maf gorí do. Hái Allah, Arkanor musolman loi onora beci guccá ói giyó goi. Arkanor musolmanore dusra bar zominor malik banai do. Arkanor musolmanor mujahid ókkolore onora kobul gorí lo. Ar bosórot dui zon, dui zon zodi ze Kaba górot hañdito, Kaba góror ebadot yián endilla ebadot. Bandaye Kaba góror mikká sai, Allare ziyán hoi, Allah yián honodin ferot no de. Ó duniyar musolman ókkol, Arkanor musolman ókkol Amerika zait faredde óile, Kanada zait faredde óile, Ostréliya zait faredde óile, Allar Kaba gór gán zai no fare. Ze sorkare mehénnot goríyore, aiyé donor fuzi aindóre Amerika foóñsai dit farer, Kanada foóñsai dit farer, Ostréliya foóñsai dit farer. E sorkare zodi mehénnot goredde óile, Arkanor musolman ókkol bosórot dui zon, dui zon Kaba górot foóñsai dit farer náki no fare? Yián ekkán en gór, من نظر إلى بيت الله تعالى إيمانا واحتسابا وتصديقا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ويحشر يوم القيامة مع الآمنين. Allar nobi formar, hono manúic zodi Kaba góror zodi muhábbotor nozore zodi sóke saádde óile, Allah, hái Allah, yián Kaba gór, yián hók, yián onor gór. Hái Allah, yián sailé one guná maf goríbo hoiyé de no, ar hoi muhabbotor nozore zodi Kaaba góror mikká saá de óile, Allaye bóle manúic íbar agor foror guná beggún maf gorí diye, alhamdulillah. Arkanor musolman zeéñtte eçé zaiyóre guná sára óibo. Há, átor mazé guná no táke de óile Kaaba gór saiyóre tawaf goríbar somot Hajar Aswadore zodi estelam goré de óile, icára goré de óile durottún, Allah bóle sáte sáte íbar ki hoitó saá de yíanore bóle kobul gorí ló, subhanallah. Hé, Kaaba górot zaiyóre honó hoj goríbar takot nái, umra goríbar takot nái. Arkanor musolman mozlum de tolla kaferor decót foóñsai fare, musolmanor decót foóñsai no fare. Arkanor musolman zodi Kaaba górot zaiyóre umrar suwab loi no fare de óile, hojor suwab loi no fare de óile, cúndor mar céharar mikká sai zodi umrar suwab loi fare de óile, hojor suwab loi fare de óile, Allar nobi formar, e mar céharar mikká son, yían óilde maye onottún hók faibo. Ó duniyar musolman, ma ziyada táki de, bura ma baf ziyada táki de, mar céharar mikká honódin muhabbotor nozore no so, bafor céharar mikká honódin muhabbotor nozore no so. Ma zeéñtte mara giyé, sáñçal zeéñtte zabai di boi boi gorí Umar bor to mere khidmat kar cuki. Umar bor to mere khidmat kar cuki. Jab hua main khidmat ke kabil, ab hue to chal base. Ó ma, tui zodi ar ekdin ziyada táki di ma, toré añí hañdot loiyóre, ei sorkari hasfatal no, zeçé private hasfatal asé, Koksbazar loi zaiyóre ma, toré sikitsa goittam, tor hók adai gorí no fari. Ó baf, tui zetodin ziyada accíli, añí kodor no buzí, tui mara zonor fore añí bafor kodor buzí faijjí ba. Ar ekdin zodi táki de, añí tottún ziyán háito mone hoó yían bazarottú aníyore kini hábaitam. Añí toré hañdot loiyóre Falong hasfatal loi zaitam. Añí toré hañdot loiyóre Alif hasfatal loi zaitam. En hoi hoi tohón ma adde bafor kodor buzonot aibo. Allar nobi formadde, ma baf dunuzon iín óilde ebadot ókkolor bútore, bonda ólor bútore tuáñlla sobsaite dami bonda. Hukukullah adai goijjó, hukukul ibad tuáñr sobsaite dami duizon ma adde baf. Iínor céharar mikká honódin muhabbotor nozore saiyós né, no sós de óile yían tor ma bafe tottún hók faibo. Iín ehón no buzíba, mori zonor fore tohón buzíba de, ma haré hoó, baf haré hoó. Iín óilde ma adde bafor hók. Ma bafor céharar mikká son cúndor nozore. Duniyar emon kissú manúic asé zominot, ma adde bafor céharar mikká honódin muhabbotor nozore no saá de no saá, borong ítar harone ma adde bafor kualor sam kurai de bade kualor sam honódin mellé de nái. Otoco Allah ki hoiyé? "Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima." Ma baf dunuzonore cántir sáte, muhabbotor sáte hotá hoiba, dostur mutabek muhabbot lage de endilla hotá hoiba, doroza no hoiba, en hotá no hoiba ze hotár harone tuáñlla buli kualor sam kura, tuáñlla buli zobanottú ki bair gore, uf cobdo bair gore, endilla hotá hodde no hoito. E hukukullah, hukukul ebad. Ar Hozrot Lubaba, Abu Lubaba rodiyallahu taala anhu, Rosulor hók nosto goijjíl de, Rosulor wada hélaf goijjíl de, yíanor bitti goríyore Hozrot Imam Zuhri rahimahullahu taala alai tar tafsiror kitabor modde formadde, Allah hoóde Kuranor uggwá special ayat nazil goijjé, "Ya ayyuhalladhina amanu la takhunullaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one Allar hókore, Allar amanotore héyanot no goijjó, bondar amanotore héyanot no goijjó. Tuáñra ekzon arekzonor dormiyanor mazé amanot ziín asé iínor héyanot no goijjó, Rosulor amanotor héyanot no goijjó. Rosule ze torikale hoiyé torika ibale solon mani Rosulor amanot onuzai solon. Rosulor rastar baire kodom don mani Rosulor héyanot goron. Allaye ze rasta hoiyé rasta yíanor kodomor baire kodom don mani Allah taalar hókor héyanot goijjó. Tuáñrar maa baf dunuzonor rastar baire solon mani maa baf dunuzonor hókor kiyanot goijjó. Allah hoódde, "لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون." Maar hók sinilam, bafor hók sinilam, bou fuaindor hók sinilam, fuaindor hók sinilam, Rosulor hók sinilam. Tarfore zodi añára amanotor kiyanot gorí de óile, aññí dónor toubare Allah kobul gorér no gorér, yiánor mazé sondeho. Malikor zodi naformani gorí de óile, malike ze torikale hoiyé, e torikale zodi has fucá no di de óile, malike honódin onor átor mazé thiañ tuli dibo, mozuri tuli dibo, no dibo. Malike ze torikale hoiyé, e torikale de óile kamel beton faibi, noóile eddók beton faibi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dami uggwá hádis onorar samne telawot goijjí, Buhári Muslim córifor hádis. Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu riwayat gorí Rosulor hañsé sual goijjé nize, "Ya Rosulallah, أي الأعمال أفضل؟" Hon jiníccán sobsaite beci fozilot wala, afzol? Allar nobi juab dedde, sobsaite afzol jinis namazore wokto moto adai goró. Ki goró? Namazore wokto moto adai goró. Dui nombor, ثم أي؟ Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, erfor hon jiníccán beci afzol?" Allar nobi formadde, sobsaite erfore afzol jinis óilde birrul walidéin, maa baf dunizonor ki gorón? Formanbordari gorón. Erfore tin nombor, al jihadu fi sabilillah. Allar rastat ki gorón? Abe Allar rastat ki gorón? Jihad gorón, jahad no hoiyó, jihad gorón. Allar rastat ki gorón? Jihad gorón. Allar rastat ki gorón? Tóile duniyar zominor mazé tinnán boro boro jinis faiyé, hoón? Huzur, ekká rasta do na. Allar ek nek bonda, macállah. Ibá faáro no mane, fuainne no mane, awaz ibá fúnile mottor hontú hontú aái zagói. Allah kobul gorouk, amin hon. Din Allah, Allah añára kobul gorouk, amin hon. E jozbaiyatore Allah taala kobul gorílouk, amin hon. Tóile tinnán jinis beci fozilot wala hoói. Añárar cúruttu hotá accíl de, duiyán hók, ó bái, hoón hókor hotá? Ekká kiyal gorón, hoón hókor hotá? Duiyán hók, ekkán óilde hukukullah, ekkán hukukul ibad. Ehón baiththá hotá céc gorí dim aññí. Hukukullah, hukukul ibad. 10:30 foijjonto cómoi diyé, mala hone kol diyé re? Ere hone dók der mala laiggé. Há? Hoón hókor hotá hoilam? Accá. Ekkán óilde hukukullah, ekkán hukukul ibad. Allar hók. Ín onora buijjón né? Aññí beci lamba no gorí ekkán hotáre gúra gúra hoiyí de, Allar hók ar kiyór hók? Bondar hók. Accá, Allar hók sinilam, bout hók asé, ér bútore ekkán añára no zaní de hók dekílam. Tawakkul hár uore gorón? Allar uore gorón. Tawakkul hár uore gorón? Eçé bout maincóre mari félaibolla saiyí de asé. Mari félaibolla saiyí de, ítara etó dhoóñr dhoóñr biyaram ói giyé, ítara nize nize zoli zargói bóle hóbor fúna zar de. Marador malik honnúa? Allah. Tóile tawakkul yían Allar uore rakón, yían hukukullar bútore ekkán hók. Erfore zaiyóre hukukul ibad, bout dhoilla hók ókkol asé. Ér bútore ekkán hók faiyí de ki añára? Maa edde baf dunúzon mikká kiyór nozore soón? Muhábbotor? Faijjum né incállah? Há? Muhábbotor nozore, muhábbotor nozore fore zaiyóre abar ki háiba? Afsús háiba. Afsús háibar age maa edde bafor cehérar mikká húsne nozore saiyóre kobul óiye hózor de umrar sóab lon. Yían ekkán maa bafor hók, hukukul ibad, maa bafor hók adai gorón. Accá, e duiyán hók honó bonda zodi adai goittó saádde óile, e duiyán hók honó bonda zodi adai goittó saádde óile, manúic íbattún nizor nofsór ettebare bad diya foribó. Ó bái, kiyór ettebare bad diya foribó? Ki salak accíl? Behodó surol, ó añárar sáti ól, hána ín no háiyo. Manúice zendilla uñduror ocúdor mazé nasta miyai diyóre, nastar mazé uñduror dabai diyóre zendilla iñdur mare. Yá, yá, añára de onoráre hána hábaibolla, hánar nam diyóre, bic maki diyóre, añáráre duniyar zobinottún nasta nabud goríbolla sar. En zettó hoiyé, ebar itarar hána ín no hár. Presidente hoódde, acefacé honó manúic asé né ekká só. Ebar dehídde ki, Fañce gúri saádde zongolor bútore uggúa manúic boói táikke. نہیں کھاؤں گا، کیسے کھلائے گا دیکھوں گا۔ نہیں کھاؤں گا, no háiyum, keéngorí hábar de asé. Aññí no háiyum, Allah keéngorí hábar de saiyum, yián zikir gorí gorí boói táikke. Ebar sur ókkole hoódde ki? Hána iín or mazé hoódde tui bic miyai diyós fán lager añárattú. Ibá hoódde na, نہیں کھاؤں گا، کیسے کھلائے گا دیکھوں گا۔ Aññí háitam no, keéngorí hába de yián saiyum, cúdu zikir yián gorí. Sur ókkole hoódde, dhañthi ókkole hoódde, ibá uggúa notun fool uiththé de, furan fool bar no fare. Hoódde há foribó. Ítarattún búk laiggé, hodinor uáicca hána faiyé de óile ar mone maner niya. Ehón ítara hábar de, ítara hábaile íte no more de óile ítara mone goríbo de eçé ki no de, bic no de. Ehón íte hoódde aññí no háiyum hoi, maaré fáki di aiccí, baforé anak muk hala gorí aiccí, faijja thíyare hañdai aiccí de no háiyum hoi, tuáñra keéngorí hábor de abar añáre. Ítara hoódde keéngorí hábor mani háito hoiddé. Íte hoódde háitam no, نہیں کھاؤں گا۔ کھانا ہے، نہیں کھاؤں گا، کھانا ہے، ہٹ، نہیں کھاؤں گا, gorí zettó zuta loi zettó suara cúru goijjé, adá bic zettó goijjé, cúndor gorí loiyóre ek lokma loi galat golai diyé. Ebar íte sabai hái zettó uñca asé, no more, sur ókkole buzít faijjé de eçé ki nái ar? Bic nái. Ebar hoódde át dúi fela taratari. Ítara ar háito no de. Ebar sur ókkole há cúru goijjé. Íte yián tuáñr ítarallá hotá no hoó. Zongolor bútottún neeliyóre, cúza ze cómazottún neeli aiccé, cómaz yián óigge. Nomás duwá fori cúndor gorí fori ali sabe matár mazé thufi thufi di cúndor gorí nomás forité hoódde, اللہ اکبر، اللہ اس کو کہتے ہیں، جو نہیں کہتا ہے، جو نہیں کہتا ہے، اس کو جوتے سے مار مار کر کھلاتا ہے، اس کو کہتا ہے اللہ۔ Allah hoóde íba etó boro hásti, Allah haré hoó, zibá no háiyum hoilé íbaré zuta diyóre fiçai fiçai hába de íbar nam óilde Allah, subhanallah. Íba hoóilde ki aññí no háiyum, Allah keéngorí hába de yián? Allah hábai fare náki no fare ze? Gom maincór di hábaiye náki suror di fiçai di hábaiye? Cúdu fiçai de suwa di hábaiye de no, sendar di suwara di hábaiye de Allah taala. Fare náki no fare ze Allah taala? Duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sára duniyar somosto zedún moklukat ókkol foida goijjé, Allah Arhamur Rahimin, Allah Rohman, Allah Rohim de tollai. Kafer ólore hábar, mucrik ókkolore hábar, munafek ólore hábar, ducmon ólore hábar, beggúnore hábar. E Allah taala hábait fare de yián, Allah taala marit fare de yián. Allah sailé gorib banait fare, Allah sailé dóni banait fare, Allah sailé decwala banait fare, Allah sailé decsára banait fare, Allah sailé zominor dusárabar malik banai dit fare. Yián beggúnor tawakkul Allar uore gorón nan, yiánor nam óilde hukukullah, Allar hók. Allar hók zodi bonda adai goijjé de óile, tóile ebar Allaye bondare kissú nitimala de, kissú torika dahái de. Hóde Allaye zominor malik banai dibo, en hoiyóre añára tawakkul gorí na. En hoddúr zominor malik boni fare no hono? Afganistanor musolman ókkol zomin faibolla Allar tawakkul goijjé náki no goré? Tawakkul goríyore ostoro tostoro toluwar toluwar beggín diyore górot goillé náki moidanot accíl? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol zodi Allar uore tawakkul goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde ayat de onor uore tawakkul, ayat de onore Allar uore tawakkul goijjé de óile, tawakkul goijjé de mutawakkilin zara asé, ítarare kissú córto der. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi Mokkar zomin hijrot goríyore Modina giyé de, eçe Modina Corifor mazé boi táikke de no. Allar nobi Ansar ókkol loiyóre miliyóre, sahabaye keram ókkol beggúne miliyóre, Allar uore tawakkul gorí boi táikke de no. Modinar zominot aiyóre Kaba gór ziyán asé yíanor 350, 360 foijjonto murti keéngoríyoré thukura thukura goríyoré, e Kaaba górottún bair goríyoré, Kaaba góroré sára duniyar musolla banaibó, sára duniyar musolman ókkolor sójidar zomin banaibó. Yíanor fikir goijjé dé tolla Allah pak Robbul Alamin dusára bar Mokka Córiforé fotá goríyoré Mokka Córifor sabi Allar nobi borabor foóñsai diya foijjé né náki no foré? Dhoóñr gorí hoó. Ya ayyuhal muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor noujuwan ól, Allah taala onorar córilor mazé takot diyé, takotoré nosto no goijjó. Allah taala onorar córilor mazé cókti diyé, cóktiré nosto no goijjó. E cókti en ekkán thaim aiyóre foóñsar goi, ze thaimor mazé Amirul Mujahidin, Amirul Mujahidin commander chief zeéñtte sóhi torika loiyóre zeéñtte zuddór moidanor awaz dibó, Arkanor fottí uggúa musolman zattú ziín asé toluwar hátot loi, ostor hátot loiyóre zeéñtte kolima mukot loi, ek hát mein talwar hai, ek hát mein Quran. Hum mard musalman hai, hum mard musalman. Ek hát mein talwar hai, ek hát mein Quran. Ó kolima foijjé dé musolmanor maa boináin ól, ibá morotfua óilok, maiyafua óilok, ibáttún boyos óilok, boyos no óilok, Arkanor zominottún zeéñtte ek nombor commander sábe sóhi torika loiyóre zodi zominottún zodi awaz der dóile, zobanor mazé la ilaha illallah, Allahu Akbar hoói, hátor mazé, ek hátor mazé toluwar, ar ek hátor mazé Kuranor kanun rakíyoré, aññí edde zodi decólla zodi záfi foridde óile, decólla nizor nage hára dec faibolla, Allah hoói de, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allah taala onore za diyé, za takot diyé, za cókti diyé, e cókti loiyóre zodi zominor mikká kodom barat tákon dóile, Allah taala ek kodomor usasetai, ek kodomor usilai Afganistanor musolmanore zendilla zominor malik banai diyé, Allah taala Arkanor musolmanore yó endilla zominor malik banai dibo. Subhanallah. Etolla ei zomin yián hono duniyar hono president e loi dibo de no. Zara Europe, America, Australia, Canada, bibinno boro boro dec ókkolor mazé Rohingya musolman ókkololla hás goródde boro boro lidar ól asé. Iín boro boro conference ottún bair ónor fore, boro boro meeting ottún bair ónor fore, ICC court or meeting ottún bair ónor fore, OIC r meeting ottún bair ónor fore, live ot aiyóre ki hoóde hoit faro né? Ó Arkanor musolman ól, añára sokor faní di buzai sai, añára beforda óiyore buzai sai, beforda ói buzaliye hono ham no, sokor faní di buzaliye hono ham no. Ebar fottí uggwá nojuwan beggúnor takotor bútore Allaye saile fare de yíanor ekká tawakkul goríyore, ek hát mein talwar hai, ek hát mein Quran. Ek hátor mazé Kurane Kerim loi, ar ek hátor mazé toluwar loiyóre zetodin foijjonto Arkanor zominor mikká kodom no do, nozor no do, Hudar kosom gorí hoór, zomin yián musolmanor hátor malkiyana, musolman ókkolor hátor mazé milkiyana, honodin zomin yiánor girosi, honodin zomin yiánor malik bananor ar hono torika nai. Ekmatro kodom diya foribó kiyá? Zomin ziyánor mazé Arkanor musolman ókkol, Afganistanor musolman ókkol, Filistinor musolman ókkol, ze zominor mazé nizor nage hañça woton faibolla zará rokto félaiye, zomin yián ór bóle Allah taala ódde roktor maddóm diyére zomin yiánor musolmanor malikana dan goré, subhanallah. Arkanor zominor mazé cóhid ókkolor rokto foijjé náki no foré ze? Rokto foijjé de yián to mani loiba de. Zomin yián ódde roktor fúçar maiddóm diyóre Allaye kolimar bouthá, kolimar zandare usul goríbo, subhanallah. Ehón añára ki gorír? Nize yó Arkanor muhábbot kolbor bútore nái nizottún. Nizottún zominor muhábbot nái. Borong sóhi torika loi zará moidanor mazé siyasot gorér, fikir goré, sóhi torika loi zará ostro dóijje, toluwar dóijje, dóribo, siyasot gorér, goríbo, fikir gorér, goríbo. Añára tin mudat boi boi re tarár somalosona gorí dibo de ar kessú nái. Otoco Hozorote Abu Lubaba rodiyallahu taala anhu, Etó boro uggwá sahaba. Hóndokor zuddór cómoi, Tobukor zuddór cómoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte musolman ókkolore zeéñtte kafer ókkolor mukálafoti goríbolla, mukabela goríbolla, ar Bonu Kuraizar zedún Yohúdi ókkol accíl, ítarar loiyóre cukti óiye dé, musolmanor fokkó óiyore kafer ókkolor sáñte ki goríbo? Mukabela goríbo. Kintu Hozorot Abu Lubaba Bonu Kuraizar Yohúdi ókkolor fúañre táki, tarár killar bútore góilloi, musolman ókkolor jamaatottú zeéñtte alada óigiyoi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé hóbor óiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Abu Lubabare hóbor diyé, honó corto sára killattún baáre aiyóre aizaito hoó. Ar ná ói Hozorot Abu Lubaba din duniya beggún hárai. Hozorot Abu Lubaba ek mac foijjonto Bonu Kuraizar Yohúdi ókkol zuún asé, beggúnore musolmane zeéñtte sairó háttú gíri felaiyé, zuddór cómoi tará Yohúdi ókkole kafer ókkolore sáñti diyé, musolman ókkolore sáñti no de. Kintu corto accíl, sáñti haráre dibo? Musolmanore dibo. Kintu zuddór moidanot zeéñtte cómoi cúru óigiyoi, sáñti haráre der? Yohúdi ókkole kafer ókkolore sáñti diyé. Ebar Hozorote Belal rodiyallahu taala anhur maddóm diyóre Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalam Allar nobir dorbarot aiyóre ze hóbor diyé, hóbor yián Hozorote Belal rodiyallahu taala anhur maddóm diyóre bonda ókkolore, sahabaye keram ókkolore fúnai diyé. Hoóde Bonu Kuraizar Yohúdi ókkole Mokkar kafer ókkol zuún asé, ítarar fokkóbadittó goijjé, musolmanor loiyóre cukti accíl, musolmanor fokkó ói tarár loi jihad goríbo. Kintu ítara zuddór moidanor mazé harár fokkó óigiyoi? Kafer ókkolor fokkó óigiyoi. Tóile ekkán oforad goijjé né náki no goré? Ebar wohír maiddóme Bonu Kuraizar zedún Yohúdi ókkol asé, beggúnore koid goríyore kotol goríbar fáisala aiccé. E hóborgán Hozorot Abu Lubabaye Bonu Kuraizar Yohúdi ókkolore zai hóbor diyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé wohí nazil óiye, tuáñrare muhasara gorí, bondi gorí, kotol goríbar fáisala óiye. En zeéñtte hoiyé, ítara ek mac foijjonto góttu baáir no. Har haron óiye? Abu Lubaba uggwá sahabar haron óiye. Ebar Allar nobi eto rag óigiyoi, eto hóirani ferecani óigiyoi. Abu Lubabare hóbor diyé, tuñí toratori baáre aile aiyó tún, noóile tuáñr din duniyai hálas. Hozorot Abu Lubaba Allar nobir hotá onuzai kintu baáre aigiyoi. Hozorot Abu Lubaba Bonu Kuraizar gucthittún baáre aiyóre, mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, mon báñgi giyé, dil báñgi giyé, Allah, eto boro oforad kene goillám? Sahabaye keram ókkolor jamaatottún baáre aiyóre Yohúdi ókkolor bútore góli tarare ken hóbor di felailám? Hái Allah, añí boro oforad gorí felaiyí Allah. Hozorot Abu Lubaba Allar nobir dorbarot aiyóre Mosjide Nobowir thúni loiyóre nizor córilore, nizor hátore nize bañdí felaiyé. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. E tinzon sahaba inor hotá noó. Ibá areggwá extra sahaba, zibar nam Abu Lubaba. Ibáye Mosjide Nobowit aiyóre nizor duno hátore nizore nize thúni loiyóre bañdí felaiyé. Ibá mone mone Allar dorbaror mazé en touba gorér, Allah, añí kenendilla zuddór moidanor mazé musolman ókkolor hók nosto gorédde halotor mazé Yohúdi ókkole kafer ókkolor fúañre sáñti diyé. E sulat mazé añí musolmanor raz hotá, betor hotá ken Yohúdi ókkolor dorbarot zaiyóre hoi dilam, Allah. Hái Allah, Allar nobi hoiyé de onuzai añí ítarattún baáre aigiyói. Tarfore añí eto boro oforad gorí felaiyí. أنا لا أذوق طعاما ولا شرابا. Añí etukkún foijjonto hána yó háitam no, faní yó háitam no, moza yó fitam no. Zetukkún foijjonto Allar nobi añár guná maf óiye hoiyóre añáre gúcona no de, totukkún foijjonto añí bát ó háitam no, faní ó háitam no. Ó duniyar munafek mara manúic ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor loi buli óre rokto dedde, jihador moidanor maze nizor córil kurban der, bibi baiccare fuzziyain der, cehera no sa. Beggún bad diyóre nizor zomin loibolla zara fikiror maze sóhi torika loiyóre moidanor maze ham gore. Inor mukalofoti goródde, kéyal gorí sailane, mukalofoti gorí honodin sokor faní felailane? Allar hukuk ólor bútore nomaz zendilla foroz, jihador thaim moto endilla foroz. Hono manúic zodi nomazor zodi inkar goródde óile manúic íba kafer ói zagói. Hozor moidanore inkar goródde óile manúic íba kafer ói zagói. Ruzare inkar goródde óile manúic íba kafer boni zagói. Héndilla zakatore occikar goródde óile manúic íba kafer boni zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla sóhi torika loi jihad gorédde zuddor moidanor zodi honokkiye nifroti rakédde óile, inkar gorédde óile, manúic íba yó endilla beiman boni zonor sombabona beci asé, nauzubillah. Añí done zuddor moidanot maze lamar hotá to dure, zuddor nam dóille foijjonto añí donottún kualor sam kuri zagói, kualor sam bori zargói, kualor sam kurai zargói. Honodin sinta goijjílane? Allar nobir sahaba Hozrot Abu Lubaba, ítarar fuare somoi maze táki giyé de noó, Allar nobir hotá onuzayi bair ói giyé. Tarfore yó nizor hátor thuni loiyóre bañdí bañdí hañder de, Allah, hái Allah, beci boro oforadi gorí félaiyi Allah. Hái Allah, eto boro oforadi gorí félaiyi Allah, zetukkún foijjonto no maf goijjón de yián Allar nobi añár dorbarot aiyóre añáre no hoó, totukkún foijjonto añí rozi kulitam no. Allar bonda engorí hañder de, hañdite hañdite kitabor maze leká asé, 7 din foijjonto Hozrot Abu Lubaba e thunir sáte bañdá accíl. وفي رواية 20 يوما. Arek bornona onuzayi 20 din foijjonto bondo accíl Mosjide Nobowir thuni loi. Emon hañda cúru goijjé, cúdu nomazor thaim óile, cúdu fesrab de fehánar thaim óile, nizor fuzziyain de tala kúli diyóre, rosígan kúli diyóre fehána gorai abar bañdí raké. Mosjidor nomazor thaim óile fuzziyain de tala kúli diyóre abar nomaz foraiyóre abar bañdí fela. Endilla ek rewayet onuzayi 7 din, ar ek rewayet onuzayi 20 din foijjonto bondo accíl. Allar hañse emon bábe hainde. Arek din Allar nobi seherir somoi, seheri háde thaim yiánor maze Allar nobi bóle boi boiyóre asé de, Hozrote Umme Salma rodiyallahu taala anhar nozorot baiccé, subhanallah. Allar nobi seherir somoi zeéñtte asá cúru goijjé, Hozrote Umme Salma rodiyallahu taala anha hoódde, "Ya Rosulallah, onor ceherattún kiyólla añcí bái uiththé, añáre ekka boyan goró." Allar nobi formadde, "Ó Umme Salma, Hozrote Abu Lubaba Allar dorbaror maze en touba goijjé de, ze toubar harone Allah pak Robbul Alamin añár mukottún foijjonto kúcir hañcí bair goijjé." Subhanallah. Hozrote Abu Lubaba hañder de yián añáttu bordac no óiyer. Allah beci guccá ói giyé, Allar faisala zetukkún no óiye, etukkún añí nobiye maf gorí dibar takot nai. Allah zeéñtte maf gorí diyé, añí nobir mukottún kúci añcani bair óiye, subhanallah. Hozrot Umme Salma rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, one zodi ejazot don de óile añí zanalattún zaiyóre Hozrote Abu Lubabare hóborgán ekka zanai fariyum." Allar nobi zeéñtte ejazot diyé, tohón Hozrote Umme Salma rodiyallahu taala anha zaiyóre hoódde, "Abu Lubaba, Allar nobir mukottún añcí foitté, añcí bair óiye, Allah bóle onor gunáre maf gorí diyé, alhamdulillah." Bek beggúne fúnonor fore Hozorote Abu Lubabar zeéñtte ban kúli dibolla saáiye, Hozorote Abu Lubaba hoódde, "Hóbordar, Allar nobir nizor háte zetukkún foijjonto aññí Hozorote Abu Lubabar rosi no kúle, totukkún foijjonto aññí Abu Lubabar rosir ban honikiyóre kúlitto ditam no." Allar nobi zeéñtte fozoror nomaz foitto aiccé, fozoror nomazor cómoi Hozorote Abu Lubabar ban diyé de banin Allar nobir nizor háte kúli de félaiye, alhamdulillah. Erfore Hozorote Abu Lubaba Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añáre Allaye maf goijjé de yíanolla añár zindigir zedún somfot asé, somosto somfot ín beggún Allar rastat sodka gorí félaiyum." Subhanallah. Allar nobi formodde, "Alaika sulusu juz'il mal." One beggún hóros gorí faittá no. Allar nobi córiyotor mosala zanai der. One tin bák goríyore cúdu ek bák Allar rastar mazé sodka goríba, arek bák nizor fuaindolla rakíba, arek bák diyore gorib miskin ókkolore, onor protibeci ókkolore sohojogita goríba. Cúdu ek bák Allar rastat sodka gorí faribá. En hoiyóre Hozorote Abu Lubaba kúci óiyore Allar rastar mazé nizor somfotore tin bák gorí ek bák Allar rastar mazé sodka gorí félaiyé. Subhanallah. Yián buzáibolla saidde mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aññí edde onor kolbor bútore hoto dóronor nefakiyot asé. Monot rakíba, Arkanor musolman ókkol zodi zominor malik bonibolla saádde óile, aññí eggúa gura manúic onorar sámne ze hotágan hoóir monot rakíba. Arkanor zomin yián duniyar honó presidente loi no dibo, duniyar honó raza badcá ókkole loi no dibo, duniyar honó community ye loi dibo de no. Ekmatro en eggúa Porwardegare Alom, ze Porwardegare Alom hoódde, "Wa man yatawakkal alallahi fahuwa hasbuh." Aññí Allar uore tawakkul goródde óile, aññí Allaye zomin yián keéngorí loi di de, añár torika onuzai soliba, toluwar hátot loiba, ostro hátot loiba, kolima mukot rakíba, Kuran hátot loiba, sinar mazé kolima rakí zeéñtte toluwar salaiba. Ó musolman, tui maijjós de no, íba tui cúdu matro ostro salai diyós, toluwar hátot loiyós. Aññí Allah pak Robbul Alamin endilla Abraha badcáre hótom goríbolla ze ababil faki diyóre aññí Kaba góror hefazot gorí, yá yó Arkanor zominor hefazot gora foille, zodi dusra bar ababil fakor zodi bebosta gora foille goríbolla razi asé. Allar hañsé hoto dikor technical ókkol asé, Allar hañsé hoto dhoilla torika ókkol asé. Allar wada onuzai Allaye ze torika loiyóre zominot lamibolla hoóye, e torika loi kodom dedde óile Allar hañsé tawakkul rakíba, e zomin yiánore dusra bar abar musolmanor malik banai dibo, alhamdulillah. Kintu añára hoito tawakkul gorír, kintu Allah ze torika loi hoiyé e torika loi no háñçir, en óit fare. Abar Allah ze torika loi hoiyé e torika loi háñçir, kintu maze maze tawakkul gorír de, añárar decán loi dibo de hone Amerika. Decán loi dibo de hone Kanada, dec loi dibo de hone Australia, dec loi dibo de hone ki hoó de Amerika, dec loi dibo de hone Europe country ókkole, China ókkole, endilla bibinno American, Europe country ókkole, kafer muluk ókkol miliyóre dec loi dibo. Yián añárattú zehénor mazé, fikiror mazé aiyér de, yián óilde Allar hók, Allar hók nosto gorédde, etolla banda ólore Allaye etodin foijjonto Allaye hók sára, hókottún dure rakíyore Allaye arekzonor zominor mazé lor hórabat de. Tóile beggún fare de hone? Tawakkul yián har hók? Tawakkul har raká fore de? Tóile hoón jinis hoilam cúruttún, aijja duiyón jinis hoilam, ekkán Allar hók, arekkán óilde bondar hók. Abar aidde bondar hók. Allar hók to failam, tawakkul har uore gorón? Ó bái, har uore gorón? Gorib manúic zibá zer fua biya di no farer, íbaye zer fua biya dibar somot dhoóñr dhoóñr maincór hañsé zaiyóre, dorozar mazé zaiyóre ki goijjé? Saáiye, boóut kissú saáiye. Doroza no kúlodde, gónda ke gónda zanalar gura loi boói táikke. Zanalar gura loi boói tákite tákite last ot zaiyóre eçé faní háiyore abar kintu aijja goijjé. Ítare bouwe to hone eçé zanalar nise boói táikke de hoói no fare. Doroza to bondo. Maijjé de eçé faní baár kúle fori giyé de har gat? Thiañ magi di giyé de íbar gat. Tóile thiañ faiyé to duror hotá, íbar ceháragan deikké to duror hotá malikor. Bolke Abicor mazé ki faní háiya giyói? Eçé faní háiya giyói. Íba tawakkul goijjé de hár uore? Na, tawakkul goijjíl de malik íbar uore. Malik íbar uore tawakkul goijjíl, malik íba dahá dibo to duror hotá, thiañ dibo to duror hotá. Bolke bouwor eçé faní háiyer ki aijja goijjé? Kintu e musolman gó zodi ekkán torika loire Allar hañsé tawakkul gorí faitto, Allah hoódde, "Istainu bis sobri was sala." Ó banda, tottú ki lage de hoó? Uzu banabi, dui rakát nomaz foribi, mosjidor kunat zabi, mosjidor kunat zai nomaz forile keén de? Allah de de. Ek ottó hoijjé, de de hoó, en hoiyóre dil uttejito no goribi, ar ek ottó foribi, de de hoó, en hoiyóre zobanottú bair no goribi, ar ek ottó foribi, forat tákibi, aijja, háilla, e mac, aidde mac, Allar uore tawakkul rakí, Allah nomazor maiddome saile, sobor goille de diyan tawakkul rakibi. Allah hoódde, "Man yatawakkal alallah fahuwa hasbuh." Tor zerfua keéngori biya de óiye de, keéngori biya de tui sai tak. Tui folanar dorbarot giyós, ibar dorbarot giyós, itar dorbarot giyós, honikkattú kessú no fos. Tarfore yó lasti ode ode gúrai garai, añí Allah zeéne fari engori, tor zerfua biya diyé né naki no de? 10-12 zonor hañsé giyé, ezzonó no de. Kintu thaim moto de Allah taala biya goribar bebosta gori diye naki no de? Ibar nam Allah. E tawakkul yián Allar hañsé rakón, yián Allar hók, hukukullah, yián nosto ódde dólla Arkanor musolman ókkol hosto fat. Cúruttu guná sára accíl de, asmanor mikká saiyé, hoóror bebosta goijjé, abar hoóiye, rizikor bebosta goijjé, abar hoóiye, zominor bebosta goijjé, beggín thík thák accíla. Aái baade zeéñtte rizikó faiyé, hánaye faiyé, fucáko faiyé, ebar holar uggúa firi giyói. Ebar hoódde ki, añára háiyum, loiyum, táikkum, uáñra kona hoózzon góliyóre ham goró kona, ICC court tara añárálla ham gorór hoódde, Nur Muhammod Cokkur, Dil Muhammod tara ham gorór, ham goitté goitté eñraiya kela hoódde ham gorór hoódde, añára community lla ham gorídde, hoto dhoilla ham giyán hoódde no funar. Ham tará de gorór hoódde ham. Beci ham gorí ói giyé, étella muckil ói giyé. Erfore dui nombor kiyór hók ze? Hukukul ibad óba kiyór hók? Hukukul ibad mani bondar hók. Hóde huzur, bondar hók añí honódin eçé ar zonor górot honó dhañthi gorí háidde nái, e hát théli háidde nái. Hukukul ibad tún de añára sob somoi ki adai gorí félai. Bazaror mazé bazar goillé 2000 thiañ, 5000 thiañ baikká tákile, sar fañs din minna IMF-ottún beton faile, ki hóde BRAC-ottún beton faile, ta ín beggín zaiyóre diya zaigói. Ar hukukul ibad nosto gorí de hoó. Hukukul ebad ólor bútore. Hukuk mani hók, ebad mani bonda. Bonda ólor bútore duniyar zominor mazé sobsaite beci mahbub bonda honnúa, onor nozdik honnúa, honnúa hoó de? Duniyar zominor mazé onottú haré beci muhabbot lage? Bor bor bale. Haré beci fosóndo lage? Maa baf. Ó bái, haré beci fosóndo lage? Maa baf. Duniyar zominor mazé bonda ólor bútore sobsaite beci dami, sobsaite beci añár hañsé dami, onor hañsé dami, ador bon bonda, duwá bonda, uggúa bonda, uggúa bondi, inor hóde uggúa maa ar uggúa baf. Accá, maincór hotá bad do, age ítarar hók kenéka adai goróna saiyó. Noká goittám, za lage taá bebosta gorír, za háito saá taá dir, ziyán loibolla hoór yían dir, hók adai kené goittám? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hukukul ibad, duniyar zominor mazé onor samne maa de bafottún aró duniyar zominor mazé ar cúndoijja ar dami ar kiyó nái. Ín ehón no buzíba, ehón buzonor no óibo. Onor maa zeéñtte duniyar zominottú dui sókku bondó ói, sair zone sairthá to hañdot loi zeéñtte zonozar hólat zaibo, tohóno buzonor no óibo. One engori ór mikká sailé maáre dekér fán lagibó. Zonozar maçor mazé loi zaiyóre maar cehera sai faribó né náki no faribó? Fuaye saitó saádde óile zonozar hólat honikká no deké fán cúddor maar cehera saitó sailé sait fare, no deké de óile. Zonoza foráibar age. Zonoza foráibar baade no saibolla mana asé. Bafor cehera no deké de óile, zonoza foráibar age fuaye bafor cehera saitó saádde óile sai faribó náki no faribó? Faribó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa de baf duniyar zominottún dunú sókku bondó gorónor fore hañdot loiyóre zonozar hólat loi zai. Maa de bafore dekér fán lage. Abar yíantu ar hudúna hañdot loiyóre koboror dhandhattú zeéñtte raikké, háikka gán tohóno maáre dekér fán lager. Abar tin zone tin dhákottú dóriyóre zeéñtte koborostánor bútore diyóre saçal de félai, ma, ar maáre dekíbar cúzuk nái, babare dekíbar cúzuk nái. Ebar fuaye ammá de meçir mazé leffaçi boibo, عمر بھر تو میرے خدمت کر چکی۔ عمر بھر تو میرے خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئی تو چل بسے۔ Ó ma, toré añí hañdot loiyóre zonazar hólat ainní diyó de ki báfar lage. Abar yiántu hañdot loiyóre kobor far foijjonto ainní diyó de ki báfar lage. Abar zeéñtte saçal di ma, tor cérattú foóra giyé ekkán jinis afsús lagedde ma. Allar nobi hádisor modde formar, hono manúic zodi cúddor mar cérar mikká zodi muhábbotor nozore saádde óile, húsne nozore saádde óile, Allaye manúic íbar amolnamar mazé kobul óiya 1000 murar sóab dibo, óiye náki no? Ó Arkanor musolman, Mokka Modinat zaibar cúzuk nor. Duniyar manúic zeéñtte sáda ór baraibare bimanot uçí tawaf gorédde dehá zar, Arkanor musolmanor mon cúço ói zagói. Hé Allah, tawafor maçor mazé dekílam Raciyar manúic sáliye furaiya, Indonesiar manúic sáliye furaiya. Kafela kafela 100 zon, 100 zon, 200 zon, 200 zon bimanottú lamedde dekíle afsús lager Allah. Bosóror mazé cúdu dui zon, dui zon zodi one Arkanor musolmanore Kaba góror gelaf dóri dóri hañdaida. Hái Allah, 100 zon no. Saiyóre murubbi murubbi, imam sáb, kotib sáb, sai sai dui zon, dui zon zodi aní Kaba góror gelafor mazé mukkán bazai bazai hañdaita. Ítara zodi hoito, Allah, Arkanor musolmanor gunáre maf gorí do. Hái Allah, Arkanor musolman loi onora beci guccá ói giyó goi. Arkanor musolmanore dusra bar zominor malik banai do. Arkanor musolmanor mujahid ókkolore onora kobul gorí lo. Ar bosórot dui zon, dui zon zodi ze Kaba górot hañdito, Kaba góror ebadot yián endilla ebadot. Bandaye Kaba góror mikká sai, Allare ziyán hoi, Allah yián honodin ferot no de. Ó duniyar musolman ókkol, Arkanor musolman ókkol Amerika zait faredde óile, Kanada zait faredde óile, Australia zait faredde óile, Allar Kaba gór gán zai no fare. Ze sorkare mehénnot goríyore, aiyér dónor fuzi aindóre Amerika foóñsai dit farer, Kanada foóñsai dit farer, Australia foóñsai dit farer. E sorkare zodi mehénnot goredde óile, Arkanor musolman ókkol bosórot dui zon, dui zon Kaba górot foóñsai dit farer náki no fare? Yián ekkán en gór, من نظر إلى بيت الله تعالى إيمانا واحتسابا وتصديقا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ويحشر يوم القيامة مع الآمنين. Allar nobi formar, hono manúic zodi Kaba góror zodi muhábbotor nozore zodi sóke saádde óile, Allah, hái Allah, yián Kaba gór, yián hók, yián onor gór. Hái Allah, yián sailé one guná maf goríba hoiyé de, one ar hoi muhábbotor nozore zodi Kaba góror mikká saádde óile, Allah ye bole manúic íbar agor foror guná beggún maf gorí diye, alhamdulillah. Arkanor musolman zeéñtte eçe zaiyóre guná sára óibo. Há, átor mazé guná no tákedde óile Kaba gór saiyóre tawaf goríbar somot Hajare Aswadore zodi estelam goredde óile, icára goredde óile durottún, Allah bole sáte sáte íbar ki hoito saádde yiánore bole kobul gorí lo, subhanallah. Hé, Kaba górot zaiyóre hono hoj goríbar takot nái, umra goríbar takot nái. Arkanor musolman mozlum de tolla kaferor decót foóñsai fare, musolmanor decót foóñsai no fare. Arkanor musolman zodi Kaba górot zaiyóre umrar suab loi no faredde óile, hojor suab loi no faredde óile, cúddor mar cérar mikká sai zodi umrar suab loi faredde óile, hojor suab loi faredde óile, Allar nobi formar, e mar cérar mikká son, yián óilde maye onottún hók faibo. Ó duniyar musolman, ma ziyada táki de, bura ma baf ziyada táki de, Mar cehárar mikká honódin muhábbotor nozore no só, bafor cehárar mikká honódin muhábbotor nozore no só. Ma zette mara giyé, sáñçal zette zabai diyé, boi boi gorí Umar پر تو میرے خدمت کر چکی۔ عمر پر تو میرے خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل اب ہوئے تو چل بسے۔ Ó ma, tui zodi ar ekdin ziyada táki di ma, toré añí hañdor loi re, ei sorkari hasfatal no, zeçé private hasfatal asé, Koksbazar loi zaiyóre ma, toré cikitsa goittam, tor hók adai gorí no fari. Ó baf, tui zetodin ziyada accíli, añí kodor no buzí, tui mara zonor fore añí bafor kodor buzí faijjí ba. Ar ekdin zodi táki de, añí tottún ziyán háito mone hoó, yián bazarottú aníyore kini hábaitam. Añí toré hañdor loi re Falong hasfatal loi zaitam. Añí toré hañdor loi re Alif hasfatal loi zaitam. En hoi hoi tohón ma adde bafor kodor buzonot aibó. Allar nobi formadde, ma baf dunuzon iín óilde ebadot ókkolor bútore, bonda ólor bútore tuáñlla sobsaite dami bonda. Hukukullah adai goijjó, hukukul ibad tuáñr sobsaite dami duizon ma adde baf. Iínor cehárar mikká honódin muhábbotor nozore saiyós né, no sós de óile yián tor ma bafe tottún hók faibo. Iín ehón no buzíba, mori zonor fore tohón buzíba de, ma haré hoó, baf haré hoó. Iín óilde ma adde bafor hók. Ma bafor cehárar mikká soón cúndor nozore. Duniyar emon kissú manúic asé zominot, ma adde bafor cehárar mikká honódin muhábbotor nozore no saá de no saá, borong ítar harone ma adde bafor kualor sam kurai de bade kualor sam honódin mellé de nái. Otoco Allah ki hoiyé? فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ma baf dunuzonore cántir sáte, muhábbotor sáte hotá hoiba, dostur mutabek muhábbot lage de endilla hotá hoiba, dorod no hoiba, en hotá no hoiba ze hotár harone tuáñlla buli kualor sam kura, tuáñlla buli zobanottú ki bair gore, uf cobdo bair gore, endilla hotá hodde no hoito. E hukukullah, hukukul ebad. Ar Hozrot Lubaba, Abu Lubaba rodiyallahu taala anhu, Rosulor hók nosto goijjíl de, Rosulor wada hélaf goijjíl de, yiánor bitti goríyore Hozrot Imam Zuhri rahimahullahu taala alai tar tafsiror kitabor modde formadde, Allah hode Kuranor uggwá special ayat nazil goijjé, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one Allar hókore, Allar amanotore héyanot no goijjó, bondar amanotore héyanot no goijjó. Tuáñra ekzon arekzonor dormiyanor maze amanot ziín asé iínor héyanot no goijjó, Rosulor amanotor héyanot no goijjó. Rosule ze torikale hoiyé torika ibale solon mani Rosulor amanot onuzai solon. Rosulor rastar baire kodom don mani Rosulor héyanot goron. Allaye ze rasta hoiyé rasta yiánor kodomor baire kodom don mani Allah taalar hókor héyanot goijjó. Tuáñra ma baf dunuzonor rastar baire solon mani ma baf dunuzonor hókor héyanot goijjó. Allah hoódde, لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Mar hók sinilam, bafor hók sinilam, bou fuaindor hók sinilam, fuaindor hók sinilam, Rosulor hók sinilam. Tarfore zodi añára amanotor héyanot gorí de óile, añí dónor toubare Allah kobul goré no goré, yiánor maze sondeho. Malikor zodi naformani gorí de óile, malike ze torikale hoiyé e torikale zodi has fucá no di de óile, malike honódin onor átor maze thiañ tuli dibo? Mozuri tuli dibo? No dibo. Malike ze torikale hoiyé e torikale de de óile kamel beton faibi, noóile eddók beton faibi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ókkol, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dami uggwá hádis onorar samne telawot goijjí, Buhári Muslim corifor hádis. Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu riwayat gorí Rosulor hañsé sual goijjé nize, "يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟" Hon jiníccán sobsaite beci fozilot wala, afzol? Allar nobi juab dedde, sobsaite afzol jinis namazore wokto moto adai gorá. Ki gorá? Namazore wokto moto adai gorá. Dui nombor, ثم أي؟ Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, yar fore hon jiníccán beci afzol?" Allar nobi formadde, Sobsaite yar fore afzol jinis óilde birrul walidain, ma baf duní zonor ki goron? Formabordari goron. Erfore 3 nombor, al jihadu fi sabilillah. Allar rastat ki goron? Abe Allar rastat ki goron? Jihad goron, jahad no hoiyo, jihad goron. Allar rastat ki goron? Jihad goron. Allar rastat ki goron? Tóile duniyar zominor mazé tinnán boro boro jinis faiye, hoón? Huzur, ekká rasta do na. Allar ek nek bonda, macállah. Ibá faáro no mane, foinne no mane, awaz ibá fúnile mottor hontú hontú aái zagói. Allah kobul gorouk, amin hon. Din Allah, Allah aró kobul gorouk, amin hon. E jozbaiyatore Allah taala kobul gorílouk, amin hon. Tóile tinnán jinis beci fozilot wala hoói. Añárar cúruttu hotá accíl de, duiyán hók, ó bái, hoón hókor hotá? Ekká kiyal goron, hoón hókor hotá? Duiyán hók, ekkán óilde hukukullah, arekkán hukukul ibad. Ehón baiththá hotá céc gorí dim añí. Hukukullah, hukukul ibad. 10:30 foijjonto cómoi diyé, bála hone kol diyére. Hone dók der malla laiggé. Há? Hoón hókor hotá hoilam? Duiyán. Accá. Ekkán óilde hukukullah, ekkán hukukul ibad. Allar hók. Ín onora buijjón né? Añí beci lamba no gorí ekkán hotáre gúra gúra hoiyí de, Allar hók ar kiyór hók? Bondar hók. Accá, Allar hók sinilam, bout hók asé, ér bútore ekkán añára no zaní de hók dekílam. Tawakkul harore gorón? Allar ore gorón. Tawakkul harore gorón? Eçé bout maincóre mari félai bóle saidé asé. Mari félai bóle saidé, ítara to dhoóñr dhoóñr biyaram ói giyé, ítara nize nize zoli zargói bóle hóbor fúna zade. Marador malik honnúa? Allah. Tóile tawakkul yían Allar uore rakón, yían hukukullar bútore ekkán hók. Erfore zaiyóre hukukul ibad, bout dhoilla hók ókkol asé. Ér bútore ekkán hók faiyí de ki añára? Maa edde baf dunú zon mikká kiyór nozore soón? Muhábbotor? Faijjum né incállah? Há? Muhábbotor nozore, muhábbotor nozore fore zaiyóre abar ki háiba? Afsús háiba. Afsús háibar age maa edde bafor cehérar mikká húsne nozore saiyóre kobul óiye hózor de umrar sóab lon. Yían ekkán maa bafor hók, hukukul ibad, maa bafor hók adai gorón. Accá, e duiyán hók honó bonda zodi adai goittó saádde óile, e duiyán hók honó bonda zodi adai goittó saádde óile, manúic íbattún nizor nofsór ettebar bad diya foribó. Ó bái, kiyór ettebar bad diya foribó? Honó manúic zodi adai goittó saádde óile hukukullah, hukukul ibad, Allar hók ar bondar hók zodi honó manúic adai goittó saádde óile, manúic íbattún nofsór háhicát onuzai zibon salanottún, bonda bondi íbattún basi táka foribó. Nofsé saádde ki? Maiyafuain rastattún beforda ói áñçi zoónnan hone saá? Ó bái, hone saá, hone? Nofsé saá. Buzái no faribálla, hotá hoibálla saidde, hukukullah de hukukul ibad, iín adai goríbálla kiyóttu basa foribó? Nofsór mutabek zindigi haçanottú ki gora foribó? Basa foribó. Ebar hotá óilde, nofsór mutabek zindigi no solon, nofsór muhálofoti zindigi haçan hoódde, nofsé ki saá de? Aññí edde onor bútore ze nofs diyé, nofs yíanore tin kisíme bák goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó. Ere bútore ek kisim nofs ye aññí edde onore 24 gónta gunár mikká nozor dibolla saá. Aññí edde onor nofs ye saá de, maiyafuain de beforda óiyore sára duniyar manúic ókkolore comok lagai donnan saá. Ki lagai don? Há? Comok, comok, comok lagai donnan saá. Tabah hogi, mas hogi, ena dóna na? Há? Ki hoódde, keén hoódde, hottú morot asé hoó na? Há? Aag laggi, en hoódde na? Ki laggi bóle? Aag laggi. Puri duniya mas gi, tabah hogi, en hoódde na? Aññí edde onor bútore ze nofs asé, mere muhtaram dustó buzurgó, e nofs yíane saádde maiyafua beforda óiyore laibot aiyón, ar nofse saár, ar nofse saádde, ar maa de boinno, ar bono, ar maa, ar bou, ar boin bade bad baki maiyafuain ínore aññí beforda óiyore soónnan ar nofse saá. Ar nofse saádde, Folanar maiyafua rastattún áñçi zaibar cómot íbar ceháragán soónnan, íba thaith fit burka findíyore solonnan añár nofsóye saá. Ítar góror forda córaiyóre tar góror maiyafuain beforda halotor mazé soón, yián añár nofsóye saá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor nofsóre zodi íntun befordogittún basaibólla saidde óile, ze befordogittún basaidde óile, añár nofs yián, añár mon yián nofsór mukálafoti amol goillám, erfore zaiyóre aññí hukukullah, hukukul ebad adai goríbar añáttu cúzuk óibo. Hukukullah de hukukul ebadotor mazé keéne nofsór uldha no soli, nofsór muafek solodde óile keéne dhákka dibo? Nofse hoódde dhoóñr dhoóñr mobail só hombolor bútore. Maye hoódde, "Ó fut, hombolor bútore ki saito laiggós? Azan diyé de nomás foitto no zabi niya?" Maye zette ebbar hombol tán diyé, mera muhtaram dustó buzurgó. Erfore fuaye mobail no sarer. Nofse saádde hombol no kúlis, mobailor mikká sai dák. Nofse hoódde mobail hanor mazé lagai diyós de, hátunir loi hotá hoós de, íba hanottún mobail no laris. Maye hoódde, "Ó fut, tor bafe hamaiyé de thiañ najaiz torika loi keéne hóros gorí felor?" Maye hoódde, "Ó fut, tor báiye rotor gam, matár gam meçit felaiyóre hamadde, ó fut, tui betorika loiyóre MB bóri keéne mobailor mazé hóros gorí felor?" Mar hotáye no maner, bafor hotáye no maner. Ma zette hombol tán diyé, fuattún guccá uçíyore zobanottún en uggúa cóbdo bair gorí felaiyé, ze cóbdor harone íba hukukullah, hukukul ebad duniyan dóngco giyói. En uggúa cóbdo zuan fuaye zobanottún bair goijjé. Cúddur bái zette bar bar nomás foribólla hoór, ze nomásor afzol ebadot óiye Hozrot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu fusár goijjé, "أي الأعمال أفضل؟" قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "الصلاة لوقتها." Nomásor thík moto adai gorón yián óilde sobsaite fozilot wala amol. E nomás yián foribólla zeéñtte cúddur báiye bar bar hoiyé, imam ókkole bar bar hoiyé, murubbi ókkole bar bar hoiyé, duanor mazé dhoóñr dhoóñr gorí gan sári de, duanor mazé dhoóñr dhoóñr gorí óre telibicon sári de, duanor mazé dhoóñr dhoóñr gorí óre lenda funa hotá sári de, duanor mazé dhoóñr dhoóñr gorí óre endilla midiling báiyoré, armoni báiyoré, bela báiyoré gan gaiyé de gan ain sári de, mera muhtaram dustó buzurgó. Somazor maincé zeéñtte bar bar hoó, zobanottún bair gorédde, añár duanor mazé aññí báiyum, tui hon honor layek hoó. En uggúa cóbdo, nizor nofs onuzayi zibon salaito zai, nizor nofsor mutabek zibon salaito zai, en uggúa cóbdo zobanottún bair ói giyói, ze cóbdor harone íbar hukukullah, hukukul ebad duniyan dóngco giyói. Maye hombol thainne mottor zobanottún en cóbdo bair goijjé, aññí nomás foitto zaitam no, nauzubillah. Nomás foitto no zaiyum honor fore fore añár Allaye naraz ói giyói, mar nam muk hala ói giyói. Ma zette nam muk hala goijjé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Ma zette nam muk hala goijjé, ó banda, aññí Allar bordasto óitam no. Mar nam muk hala ónor fore fore, babar nam muk hala ónor fore fore, aññí tui banda bandir loi naraz ói giyói, nauzubillah. Tóile nizor nofsor mutabek, nizor háhicát mutabek zibon salaito zai, Allaye naraz, bandaye naraz, maye naraz, Allaye naraz, hukukullah, hukukul ibad, duniyan dóngco ói giyói, ekmatro kiyór etteba gorónor harone? Nofsor etteba gorónor harone. Ebar hotá edde nofsor ettebattú keéne basi faijjum? Hukukullah, hukukul ibad, wazor mouzu. Duniyat no dóile manúcor din duniyai hálas, dóngco. Duniyat no dóile din duniyai kamiyab. Iín hukukullah, hukukul ibad añárattú adai goittó mone hoódde óile nofsor muhálofoti zibon haça foribó. Nofsor muafek zibon haçaidde óile hukukullah yó dóngco, hukukul ibad ó dóngco. Ehón buzá foredde nizor nofsor muhálofoti zibon haça hoódde yián keéngorí aibó? Nizor nofsor muhálofoti zibon haça hoódde yián keéngorí aibó? Cúdu tinnó manúicoré gunáttú basaibá de, hoó manúic? Abar hoó manúic, waz céc ói zargói de. Hoó manúic, tinnúa manúicor gunáttu zodi basón de óile, Allaye ónolla razi, maayó razi, bafó razi, hukukullah, hukukul ebad onor bútore kamel tákibo, onor nofsor muhálofoti zibon haçaibar cúzuk óibo. Cúdu hoó maincóre gunáttu basaibá de, tinnúa manúic. Hone hone hoittára sai? Ek nombor, fúniyon. Ek nombor, tinnúa maincóre gunáttu basaibá de, ér bútore ek nombor, onor bou. Onor ki? Bou. Dui nombor, onor bóin. Tin nombor, onor maa. Hoó manúic? Tinnúa maiyafua hoó na, tinnúa maiyafua. Fura somazor zodi onor niyontron, cánti, thánda rakíbolla soón, hattá ke tinnúa maiyafuare onor kontról gorónor harone Allaye onor zuddór moidanoré foijjonto kamiyabi nosib goríbo, subhánallah. Kiyór moidan? Zuddór moidan foijjonto kamiyabi nosib goríbo Allaye onore, tinnúa maiyafuare zodi onor kontólot rakít faron. Bou nái de éilla hozon asé, sai át tulon to. Dada tuille diri, mori giyé diri wa. Yá ki misá hotá ene? Dadaye tuille de mori giyé de ó diri. Kéyal goijjó, mazi hísab fori giyé, at mazi hísab kéyal goijjón. Hodún góror mazé bou mara zonor foriyó fuzzíyain naforman fuzzíyain de, bafottú biyar cáhida asé, kintu ki goittó no de? Iín óilde first class zalem fuzzíyain. Monot rakíba sára zibonor lai. Duniyar zominor mazé Allaye insánor háhicát yíanoré éilla kimoti wala banai diyé. Insánor háhicát yíane Allah pak Robbul Alaminor ebadotor mazé dilo itminani goráit fare, dil bekararó goráit fare. Nizor nofsor háhicát zodi thík táke de óile, nizor cáhawotoré zodi kontólot raké de óile, ebadot ki óibo? Sóhi óibo. Ar zodi nizor cáhawot kontólot no raké de óile, ebadot ki óibo? Dóngco óibo. Etollá ze góror mazé burá maattú zamai mori giyói, bafottú bou mori giyói, kintu ítarattú ki asé? Cáhida asé, háhicát Allah taala ehóno raikké. Endilla maa de bafore fuzzíyain de muhábbotor nozore sai beggúne dóradóri gorí di, beggúne báñgi diyóre maaré biya goráiba, bafore ki goráiba? Biya goráiba. Incáallah, yíanor wasetai Allah onoráre jonnotor mustahik banaibó. Bout góror mazé cómfotor lalose, hóde hailla binne fua uggúa, yá íbattú dui óibo, hóde yá dui bák ói giyói. Só, yá hoçé kéyal gorér. Íbattú dui óibo, yá dui bák ói giyói. Ar uggúattú dui óibo, yá dui ói giyói, íbar fua dui ói giyói, éçe yá dog dog ói giyói. Abazi ze honó fare, faille baforé añcí gorái diyo torika loire. Bout ki injekcon mari cúddor bafore. Nizor háhicát dóngco gorédde pitibir zominor mazé bout tuañgor manúic ókkol asé. Fucár malik, kintu bák faibo buli, bák diya foribo buli, bafore biya gora foijjé. Sorkari kanun onuzai sorkare, sorkaror cukti loire, cuktir maddome, kazir cuktir maddome, ze honó torika loi biya goijjé. Biya zehetu gorí felaiyé, ehón fuzzíyain no fán torika loire, en hána dhúkai diyé, en torhari dhúkai diyé, en accomú miyai diyé, ze accomúr bútore mordani cókti ki ói zagói? Nosto ói zagói. Etollá zará endilla torika loiyóre biyar háhicát asé, saiyóre biya cádi gorái diba. Yíanor mazé bout boro ekkán sóab asé. Tóile tinnúa maiyafua, ek nombor bou, dui nombor bóin, tin nombor maa. Hodin kende, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí gunagar bonda onorar sámne hát zur gorí ekkán hotá hoóir, sára zibonolla monot rakíba. One zodi arekzonor bibir mikká nozor don de óile, onor bibir mikká yó dusára furuce nozor dibo. One zodi arekzonor bibir, arekzonor bóinor zodi izzot nosto goron de óile, ó musolmanor morotfua, monot rakíba, onor bóinor izzot ó arekzone nosto goríbo. One zodi arekzonor maar izzot zodi nosto goron de óile, onor maar izzot arekzone aiyóre nosto goríbo. Allar nobir hañsé aiyóre ek sáhaba fusár gorédde, "Ya Rosulallah, añáttu zena goríbolla mone hoór fólana maiyafuar fuare. Añáttu zena goríbolla mone hoór fólana maiyafuar fuare." Allar nobi formadde, "Ó sáhaba, fólana maiyafuar fuare zena goríbolla keéngorí mone hoó? Tuáñr maare zodi arekzone zodi háraf ham gorédde óile, zena gorédde óile, tuñí honódin bordac goríba né?" Allar bonda hoódde, "Ya Rasulallah, añí honódin bordac no goijjúm." Hoódde, "Tuñí ze maiyafuar sáñte háraf hazor mazé cámil óibolla ejazot saiyó, íba yó to oinno kiyór ma, íba yó to oinno kiyór boin, íba yó to oinno kiyór bou, ítarar loiyóre zena goillé ítarar ma baf zendilla rag ói zaibói, onor ma baf loiyóre oinno kiyó endilla zena goittó saádde óile tuáñttún endilla rag no aibó né?" Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, maiyafuain ín Allah taalar fokkóttu niyamot. Allah hoódde, Allar nobi hadisor modde formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ó fordanocin ma boináin ól, nam muk hala no goijjó, ferecani no óiyo, cánti no óiyo. Allar nobi onorálla hondilla cóbdo bebohár goijjé hoit faro né? Añára bazarot zailé yián cúndor lager, yián cúndor lager, yián cúndor lager, yián cúndor lager. Bazarot zailé kisim bo kisim jinis ókkol sokor mazé cúndorjo lage. Duniyar cúndorjo dami dami jinis beggún zodi ek fallattún de, ó ma, one maiyafuare zodi, nekkar maiyafuare zodi dusra fallattún de, tuáñra maiyafuaindor falla yiánore Allar nobi bari óibo hoiyé, subhanallah. Hadisor modde asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hás gorí maiyafuain ólore Allah taala eto muhabbotor nozore sai, eto fosóndo goijjé, eto bálobaicé. Ze maiyafuaindore jahiliyotor zomanar mazé kotol gorí gorí, kotol goron sára, ziañta ziañta maiyafuaindore meçir bútore golai diyóre, ottú meçi zafai diyóre mari félai din, itihas zana asé né náki nái? Allar nobi aiyonor fore mera muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafuaindore jahiliyotor zomanar mazé miras no dito, Allah taala Kurane Kerimor ayat duara fitibir musolmanor maiyafuaindor izzot baraiyé. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Morotfuaindor soman no óileyo, morotfuaindore ek bák dedde óile, dui bák dedde óile, maiyafuainde ek bák foijjonto miras faibo. Erfore maiyafuain ókkol hoto dhañttún endilla ferecanit accíl. Zamai zodi mara giyé de óile ek bosór foijjonto arailor bútore táka foitto, hoddé né? Hoór faldai no foitto, fesaf feana ek zagat mazé gora foitto. Ó maiyafuain ól, Allar nobi duniyar mazé aiyonor fore one maiyafuarore eto boro ehsanir fozilotor hotá ani diyé. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن. Ó ma, onottún zodi zamai mara giyé de óile, ó maiyafua, onottún zamai mara giyé de óile, jahiliyotor zomanar moto ek zura hoór loiyóre fesaf feana ek kuwodot, solor arailor moto arailor mazé neeli faittí no, hána eçe golai dito, fesaf eçe goittí, feana eçe goittí, hoór faldai faittí no, ek din no, dui din no, ek mac no, ekebare ek bosór foijjonto tui mattún eçe bútore táka foitto de no né? Allar nobi aiyóre tuáñrare hoto boro ehsani nazel formaiyé só. Allah hoódde, ó nobi, tuñí azi óite loiyóre hoói do, onor ummotor maiyafuain ól zodi zamai mara giyé de óile, ek bosór no, cúdu 4 mac 10 din iddot falon goijjé de óile, eçe abar hoór no faldai, hoór no faldai táka foribó de no, hoór faldai faribi, abar hána rañdí no faribi de no, hána yó rañdí faribi. Abar one endilla góror bútore fesraf fehána gorát táka foribó no, one batrumot zaiyóre fesraf fehána yó gorít faribi. Onottún zorurot táke de óile endilla sim kardot zaiyóre soli sura forer, one baade hono kiyóre no de, onottún hámaha za forer de óile, córiyote hoódde ma, tui maiyafua soli suraite yó zait faribi, subhanallah. Zorurot zun asé beggún sarait faribi. En hoiyóre ek bosórottún haçi aniyóre, hoto kessú nafakittún haçi aniyóre, ó ma, tollai bóli Allar nobi hoto hostor maiddome Kuranor Kerimor ayator ahkam saiyé só. Allah ekebare tuáñre eto boro ehsan goijjé, eto boro ehsan goijjé, maiyafuaindore cúdu edda hottú de de no, Zamai moijjé de óile zamaittún uggúa bák far né náki no far? Cúddor baf mori giyé de óile bafottún uggúa bák far. Abar báiyain mori giyé de óile íbattú honó warisdar nái de óile báiyor mirasottú no far. Uggúa maiyafuaye cómpot cúdu ek dhákattú fade no. Uggúa maiyafuaye hompokké tin dhákattún, sair dhákattún, fañs dhákattún foijjonto mirasor mustahik bone, subhanallah. En dami banai diyé, Allaye maiyafuaindor izzotore endilla bolond gorí diyé, endilla muhábbot wala banai diyé. Somazor modde cúdu uggúa maiyafuare bou banaibólla, uggúa maiyafuare bou banaibólla emon mendheng, emon thaik sáza de, uggúa maiyafua ítar góror mazé aiyé de yíanolla idún foicá hóros goré de, idún thiañ ítar mazé zibon bór hóros no goré, subhanallah. Maiyafuaindor izzot baráiye náki no bará? Ehón kissú, añára hakkutara baáir de nam no dóri de, buijjó né, añárar bodda tará beggín sóri goré. Hoóde maiyafuaindor ki nái? Sikiuriti nái, maiyafuaindor izzot nái, maiyafuaindor somman nái. Otoco Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddóm diyóre jahiliyotor zomanattún ferot ani maiyafuaindor izzotore baráite, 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 baráite en sistem banai diyé. Ó maiyafua, cúdu ek dhákattú miras fabi de no, fañs dhákattú miras lobi de, subhanallah. Ho dhákattún? Toi maiyafuaindore zulum goijjé de ar hoó. En lebel banaiyé, maiyafuaindore zulum gorér, maiyafuain bondi raikké, maiyafuare neilto no der, maiyafuare bazar zaito no der. Ó maiyafua, tor zaga to bazar no. Allah hoódde, "وقرن في بيوتكن." Tor zaga óilde tor gór. Tui górot tákodde óile tor izzot baribó, górottú neelodde óile tor izzot fosibó, górot tákodde óile tui kela sembaraiya tákibi, górot tákodde óile hattól sambaraiya tákibi, górottú neeli bazarot zoódde óile tor sam eñrai ói zaiboi, tor hattólor sam eñrai ói zaiboi, tor honíkka saitó no, honíkka loitó no, tor izzot din din dóngco óibo. Eñraiya kela zendilla somazot sola no za, eñraiya hattól zendilla somazot sola no za. Ó maiyafua, toré zodi somazor modde córiyote zodi bazar zaibar ijazot dito, bazar zaibar onumoti dito, ekela ekela haj goribar onumoti dito, Yurop kantrit zaiyóre forda kúli hotá hoibar suzuk gori dito, tui maiyafuattún fuain no óito, tui maiyafuar sala ibar mazé fuk lagiyóre, 70 zonor 70 dhoilla fuk lagiyóre, tui maiyafuattún, duniyaittún, hom boyosor mazé entekal ói zagói foitto. Kintu Allah eto muhábbotor nozore saiyé, toré 70 zonor 70 dhoilla fuk lagonottún hefazot gorí, toré eñraiya hattól no banai, eñraiya kola no banai, Allaye toré endilla samdo samuwala kola banai, samuwala hattól banai, Allah tor izzotore baráite, baráite, baráite en baráiye. Allar nobi hoódde, tui maiyafuare kollattú dile házaro cúndoijjo jinis, sobsaite dami híra, muti, johar, asman, zomin, lohe, kolom, arco, beggúnor dhákattú dileyó tui maiyafua nekkar ódde óile tui maiyafuar falda bari, subhanallah. Izzot baráiye náki homaiye? Toi izzot homaiye hoiyóre gaththí gua hañdot loi loi aná maiyafuaindor góttu neelto no de de, tuáñra neelo na, keéngorí bazar zoó na, ki hoó de, musara zoó na, musuri musuri zoó na, musuri musuri aiyó na. Tóile tin kisímma maiyafua, ma, boin, bou. Bou mani hou hoiba sai. Bou, ma, boin. Beggín to asé né náki nái? Basai faijjum né incállah? Basailé keén óibo? Ó nizor nofsóre, nizor nofsóre, hé, nofsór mutabek solonottú ki tákibo? Nofsór muafek solonor mazé modot óibo. Nofsór mutabek nizor zindigiré solonottú ki tákibo? Basi tákibo. Nizor nofsór mutabek zindigiré solonottú basi táke de óile banda íbattú ki adai óibo? Hukukullah, hukukul ibad. Abar zair goi de ulla. Ki adai óibo? Hukukullah, hukukul ibad. Hukukullar bútore sobsaite boro hók ki hoilam? Allar uore ki goron? Tawakkul goron. Allar uore ki goron? Tawakkul goron. Hukukul ibador bútore sobsaite boro hók ki hoi? Ma baf dunizon mikká kiyór nozore soón? Muhabbot nozore. Faijjum né incállah bái? Ma baf beggín to asé de incállah? Nái de hara hara sai át tulon, nái de ma baf nái de. Allahu Akbar. Onorar ma bafor koborore Allah taala jonnotor bagan banai douk, amin. Aró beggín to asé deri. Onorar ma baf zarattu ziyata asé, ma bafor cehérar mikká saiyóre sodkar sowab loibolla, cúdu sodkar sowab no, kobul óiya hozor de umrar sowab loibolla Allah taala toufik nosib formok. Hozor de umrar nam dóille kolob báñgi uçé. Arkanor musolman ókkolore Bangladec sorkare zodi muhabbotor nozore saádde óile bosóre cúdu hozon? Cúdu duizon. Ó sorkar, আপনার কাছে আমাদের আকুল আবেদন, আপনি শুধু আরকানের রোহিঙ্গা মুসলমানদেরকে যেভাবে মালয়েশিয়া, হ্যাঁ, আমেরিকা, London, Kanada, Japan, Yurop, Ostréliya যাওয়ার সুযোগ করে দিচ্ছেন আপনি। আমাদের রোহিঙ্গা মুসলমানদেরকে শুধু বছরে দুইজন দুইজন আল্লাহর কাবা ঘরে যাওয়ার সুযোগ করে দেন। তারা যদি কাবা ঘরের গেলাফ ধরে ক্রন্দন করে, খোদার কসম করে বলতেছি আমি, আল্লাহ তাআলা কয়েক বছরের ভিতরে আল্লাহর আরাকানের জমিনের মুসলমানের বাদশাহিয়ত দান করবেন ইনশাআল্লাহ। Sailé fare náki no fare? Honó bañdá asé né? Amerika zaite ho lak thiañ lage? Hompokké 6-7 lokkó thiañ hóros. Ostréliya zaite aró beci, Kanada zaite aró beci. Ebafe lak lak thiañ hóros gorí de Bangladeci manúic uddú zai no fare de decór mazé. Amar fucá sára ken zagói Rohingya? Fucá sára zargói de, fucá sára. Eilla dami decót zodi fucá sára zai fare de óile, yián to amar decót cúdu 6500 kilomitar, ho házar kilomitar? Cúdu 6500 kilomitar Bangladecóttu Kaba gór, Allar Kaba Córif. Yíanot zaile otoco musolmanor zindigi ki ó? Foriborton ó. Musolmanor zindigi falda. Musolmanor zindigi faldaiyóre Allar Kaba gór mazé cómoi di hañdi, zatilla hañdi, nizor wotonor mazé firi zaibar ekkán mouka milibó de endilla torikar mazé zaibar cúzuk no ór, bad baki zaibar beggún ki ór? Cúzuk ór. Añára ki mutabek zibon haçaidde? Háhicát mutabek. Abar ki mutabek? Nizor háhicát mutabek, nofsó mutabek zibon haçaidde. Kúb bála lage de uá, borofor thal dekíle, ó mare, hoilla gom hon óibo, hoilla moza hon óibo. Hodúne hái hái dahá eçe félai félai gine. Kanadar borok sai na, hodúne hái hái dahá de na? Há? Hodúne hái hái dahá de borok ekbare. Toi ín dekíle, eçé asé de tor mon manibo né? Átalla ó bazi ól, onora zará giyó eçé, bála gorí táko. Onorálla añára dua gorír. Onorá hoito musibot fori giyó, hoito sorkari ligiyé giyó. Onorá e zomin ínot zaiyóre, eçé zaiyóre, eçiyar maincóre ki no diba, uccáhito no diyó. Uccáhito doódde óile, zomin yíanot zai zodi dhoóñr uggúa gucthí musibotot fori giyé de óile, kiyamotor maçor din itarar ine beggín toóñttu hañdór loi jahannamot za foribó. Har harone giyé hoibó, Allah. Tui cúndoijjo dahái edde, tor harone giyé hoibó. Etolla zará giyó, onorálla dua gorír, ere moulovi sáb giyé, awam sáb giyé, daktor sáb giyé, mastor sáb giyé, añára hámica dua gorír, hoito onorá musibotot fori, musibotot fori, ferecanit fori giyó, añára onorár háraf hoidde no, onorá giyó.